Takam Mising réngam, ngo Koroibari Ao bí, jihetu nolu supak social media lo Facebook, YouTube lo kala dupa, Koroibari Ao bí helmet émnam begém dopsoto émna ngom buari ako opobodnam biladung. Doying appí dém icché, silo nolum ngo lukapé gídung. Hello Mising réngam, kumríksudungku ngok oin ekta video lopé. Idé buari sé Koroibari Ao mé misabonnam bidung émda je bí je Next Level ké helmet dém nang bag dém dopsong gela, idé buari sém Next Level képé posai líkto émna. Aroné michéné édém nolu Koroibari Ao kolok idakom sém tatpolai. Odokké nolu video sém skip mapé kalutoka, odopak nolu bujiyé. Odokké nom ludung, odokké díp kaling malíksul gígela no amem bonnam bip lagimang. Odokké ngo ngenmané dumabong, video sém start bomna boi. Ngolusin Budbar longédo Dimoso dungkai, bulusin gíka émda ngolu ajjokosin kinmang bulu okolo dusong, ngolu gígela ngolu ajon arum gíka ngolu party dém dogel kangkanopé gítakku, émgela édé buari dé ngom 100% misakosin mane doyi dém kíladung Koroibari Ao bí helmet dém nang bag ém dopsola ngom posaito émna. Ai ngo amiké nédém ngo sekai kol kapil posaiyén, ngo koko dorkar. Ngolu supak pura YouTube lo kapadung, Facebook lo kapadung, last ot goi appí dé ludak Koroibari Ao bí aropé dopsoton, aropé laton na, aro appí dé micché. Thana losin bulum case ém bipé émna ready la létak, odokké ngolukké Takam Mising TMPK losin, odokké bím ngo etako édé buari dém ludung, aminém sin kinma actually bím dé. Bí kintu ngoluk Kekon dolu dokké, édémpé bím ngo age pise ek dui bar ongko kangkítak. Bím ngo ektangko onurod dung, bím ngo 5 din ko dedém bitak. 5 din do jodi bím ngo misa agom lunam appí dém sorry koma mílo dan ngo case dém register iyé. Ingam tatto, nom ngo case ém bigel gítakku, supak 5 din aran no jodi nok bag dém ngom lanam sabu dém bilama mílo no sorry koma nom ngo case ém register iyé, TMPK sin sarbiyé, oke thana ngolo sin bitak. No 5 din arado sorry kopai bang, bím ngo katoma bí bag ém lama micha koi luka émna, nok bag ém ngo langkala no sabu dém bilapai pa. Are no je nom ngo ríksumang, kapisin mang, no misa misi ko no kore ko do kapi viral. Oh, no, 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 no. Bí borbad ta no bíkol no nyek doying, ngokkol no dém kapil kídu, ngok doying oro uttor dém bito no, supak ngo case ém bitak, odokké suno, 4 bajit kalang, nokké agot do kapin viral né potto duji, appí dém video kaige, no kapiné koji émpai kinye, no siyéné turiyé ngokké dorkar kama. Supak Mising réngam sok tani ngom madung, Koroibari Ao bí édém pidung émna, ha? Kapil bag ém dopsoin, kapil helmet ém. Ha? Kapil posai mai. Ha? Kapil posai mai. No aro doying lukito, no helmet dém nang okai dém udil langkan, bag dém langkan, no YouTube do kapil édémpé biyén. Ha? Sékon lubiné dé, bím sin luto, amin dém minto, sék lubikan. Luto, kapil luma, lubito. Sék lukan luto. Luto, séko nok helmet ém nang ngo bag ém langkan aru nolum ngo ko ríksukan olo. Ngo case ém bigel gítak kuma kosom ngo sidal nolum ngo posaikan. Supak Thomas bulu luyé mílo Thomas dai lugap kosuma. Atima édém bulum pan nolu aiyé bisar dém sarto émna. Oh? Thomas kaling, Thomas bí mai group do bitak, YouTube group do bitak. Ha? Are ekobar, no sin ngo madam pelun na Koroibari Ao ngo phone tulung bí phone receive ma émna. Oh, no helmet ém ngo, no helmet ém udil dopsongka. Oh, are ngo ager ro busy luyé mílo ngo kopalo no phone dusong ke phone ngo kapinye. Oh, are no aimapé lumane, no supak ngo posaila no Next Level ké amil gíbek dung émna. Oh.